gap hkat jahkring na hte seng na, shanhte lachyum hta ai lam, anhte hta ai hte n bung ai re ai majaw, n mai galaw ngu ga anhte ginjaw chye ai, dai hku n galaw na, ngu nna mung, ye, dawdan da ai. Ndai hpe gaw, lai wa sai shaning, July shata 12 hte 13 ya shani, mare hpuga shara shagu de na gawng malai kasa ni hte ndai gaw ai, zuphpawng hpawng na gai ya gaw, ye, majan bai byin nga saga ai. Lai wa sai 17 ning hta hkawm lai wa hkrun lam gaw, ndai hku mahtai nga ai, ya gara hku bai matut hkawm ga ngu ai, ndai hpe anhte, ye, dai zuphpawng kaw e, tsawmra mi jahpra hkat ai, mung shawa gawng malai, hkum malai, kasa ni hpe e, dai gaw e, anhte bawng jahkrup ai. Shaloi ma gaw, ye, gap hkat nga dingyang ya let, mung masa shaga mat wa ga, dai gaw jaw dik rai na re nga na, ye, mung shawa gawng malai, amyu shawa gawng malai, kasa ni dai hku na tsun bawng jahkrup dawdan da ai hte maren, anhte sa nga dingyang she re, ye, dai hku na sha sa nga na ga ai, ye, lachyum hpru gaw e, gap hkat jahkring dat e, tsep gaw n galaw na, ngu ai, ye. Gap hkat jahkring ra wa timung gaw, i, anhte matu mung masa, i, pahkam nga hku na n rai, anhte n galaw ai, i. Nhtoi chyinghka de pru lu na hkrak rai sani rai sai nga jang she, sakse sakgan nga nga, ngang ngang kang kang re hku na anhte galaw mai gaw re, ndai hku na anhte ginjaw gaw sadi nga saga re, ngu tawn da ai. Dai hte maren ndai gaw, gara hku na tsun shaga bang wa na ga ai, i, hpawt ni hpang na zuphpawng ndai gaw, ngu hku na ndai gaw ai. ပြည်သူလူထုထံသို့ အသိပေးပန်ကြားချက် ngu ndai gaw ai, i, anhte transparency, i, brang lang masa, mung shawa hpe tsun dan wa dat ai, zuphpawng pyi rai galaw yang, dai zuphpawng galaw na, gara hku na anhte hkap la na galaw na ngu hpe, shawa de, media hku na, i, ndai anhte a shawa hpe shachyam ai ndau shabra lam hpe anhte galaw re, dai gaw ai, Myen hku na galaw re, rai timung, ndai ma grai ahkyak ai e, chye shangun ra, mung shawa hpe chye shangun ra lam ni hpe nbung hku na mung, i, internet prat re majaw gaw, ndai hku na chye shangun ai lam, i, ndai gaw ai, ndai hpe mung, hti ndau dan na. ပြည်သူလူထုထံသို့ အသိပေးပန်ကြားချက်။ ပြည်သူလူထုထံသို့ အသိပေးပန်ကြားချက်။ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းရှိ တိုင်းရင်းသားပြည်သူလူထုများနဲ့ ပြည်ပတွင်ရောက်ရှိနေသော နိုင်ငံသားများခင်ဗျာ၊ ကချင်ပြည်နယ်နဲ့ ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းဒေသများတွင် 2011 ခုနှစ် ဇွန်လ 9 ရက်နေ့မှ စတင်၍ တိုက်ပွဲများဖြစ်ပွားခဲ့သည်မှာ ယခုဆိုရင် 8 လခန့် ကြာမြင့်နေပြီဖြစ်ပါသည်။ တိုက်ပွဲများ ရပ်စဲသွားနိုင်ရန် ကြိုးစားခဲ့သော်လည်း တစတစ ပိုမိုတိုးပွားကာ ထိုးစစ်အရှိန်အဟုန်များ ပို၍ မြင့်မားလာခဲ့ပါသည်။ များပြားလှသည့် စစ်အင်အားများ အသုံးပြုမှုကြောင့် မလိုလားအပ်သော ပြဿနာများ နေ့စဉ်ဖြစ်ပွားနေပါသည်။ လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုများ ဖြစ်ပွားနေပြီး စစ်ပြေးဒုက္ခသည်အပေါင်း 6 သောင်းခန့် ဒုက္ခမျိုးစုံ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေကြရပါသည်။ စစ်ပွဲဆိုသည်မှာ နိုင်ငံရေး၏အကျိုးဆက်ဖြစ်သောကြောင့် စစ်ပွဲများအဆုံးသတ်ကာ ထာဝရတည်တံ့ခိုင်မြဲသော ငြိမ်းချမ်းရေးရရှိနိုင်ရန် နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ဖြေရှင်းရမည်ဟု မိမိတို့ KIO မှ ယုံကြည်ပါသည်။ ဤသို့သော ယုံကြည်မျှော်လင့်ချက်ဖြင့် နိုင်ငံတော်အစိုးရအဆက်ဆက်နဲ့ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခြင်း၊ အပစ်အခတ်ရပ်စဲခြင်းများ ပြုလုပ်ခဲ့သည်သာမက နောင်တွင်ကျင်းပသော အမျိုးသားညီလာခံသို့လည်း အလေးအနက်ထားကာ တက်ရောက်ခဲ့ကြပါသည်။ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းခဲ့သည့် အကြိမ်တိုင်းနဲ့ ညောင်ပင်အမျိုးသားညီလာခံတွင် KIO မှ တင်သွင်းခဲ့သည်မှာ ပြည်ထောင်စုအတွင်း တန်းတူစွာ အတူတကွနေထိုင်သွားကြမည့် ပြည်ထောင်စုမပြိုကွဲရေး အရေးအရာများသာဖြစ်ပါသည်။ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတော်အဖြစ် မွေးဖွားတည်ဆောက်ရယူနိုင်ရန် အစပြုခဲ့ကြသော ပင်လုံညီလာခံတွင် ကျွန်တော်တို့ ကချင်တိုင်းရင်းသားခေါင်းဆောင်များ တက်တက်ကြွကြွ စိတ်အားထက်သန်စွာ ပါဝင်ခဲ့ကြသည်ကို ပြန်လည်အမှတ်ရစေလိုပါသည်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ မိမိတို့ကချင်တိုင်းရင်းသားများ လိုလားတောင့်တလျက်ရှိသော တန်းတူရေးနဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်များ ရရှိရေးအတွက် နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းကာ ဖြေရှင်းသွားနိုင်ရန်အတွက် ပြည်ထောင်စုသမ္မတနိုင်ငံတော် နိုင်ငံတော်သမ္မတရုံးမှ ဖွဲ့စည်းတာဝန်ပေးအပ်သော ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့နဲ့ KIO ကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့တို့ တွေ့ဆုံကာ ဆွေးနွေးမှုများ စတင်ဆောင်ရွက်ကြတော့မည်ဖြစ်ပါသည်။ ပြည်ထောင်စုအတွင်း အတူတကွ ငြိမ်းချမ်းစွာ ယှဉ်တွဲနေထိုင်ကြကာ ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်သော ပ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံတော်ကြီးအဖြစ်သို့ တည်ဆောက်နိုင်ရန် ရှေးရှု၍ အများပြည်သူအကျိုးအလို့ငှာ တွေ့ဆုံညှိနှိုင်းဆွေးနွေးသွားမည်ဖြစ်ပါကြောင်း အသိပေးပန်ကြားအပ်ပါသည်။ Ndai gaw mung shawa de i nbung lam hku na, internet hku na e, anhte mung kata da maigan nga pra nga i, maigan mungdan 22 gaw re, ya dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, kanu kansa i chyam bra taw nga, kanu kansa du nga mungdan gaw, mungkan mungdan 100 jan da re nga, maigan mungdan 22 kaw nga nga lam chye lu ai, anhte Wunpawng amyu sha ni kanu kansa du nga. Dai ni mada shajing na, dai ni anhte a, i, Wunpawng sha ni kajaw gaw ndai hku na, i, bawng ban na matu re ai, bawng ban na ndai, ndai, ndai masa hku na, yaw shada na bawng ban sa na re ai, i, anhte, ya, i, ndai maren mara re akyu hkam sha na lam hte, tinang a gam aka hpe, tinang a amyu a gam aka hpe, tinang nan dawdan masat nna e, hkunjawng lu ai, i, lam hpe, akyu hpe, i, lu la hkra, mung masa ladat hte bawng ban sa wa na ga ai, ngu nna, lam hpe mung chye shangun dat sai. I. Rai nna e, langai mi, Sara kaba Sumlut Gam, i, ningbaw ai dat kasa hpung re ai majaw, shi kaw nna, shi mung, i, tara shang hti dan nna, Myen kasa hpung ningbaw, Wunji Awng Tawng hpe jaw ai, tashin jaw ai laika hta mung, ndai hpe hpa ra ai hku nna, bai, i, tsun shaga ka tang nna, tsun mung tsun, laika mung sakse hte hkrak jaw dat ai. Dai laika dai gaw ndai hku rawng ai. ဇန်နဝါရီ 18 /M1 /CC/2022 ခုနှစ်၊ နေ့စွဲ 2022 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 18 ရက်။ ဦးအောင်သောင်း အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့။ အကြောင်းအရာ နိုင်ငံရေးအရ ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးရေး၊ နိုင်ငံရေးအရ ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးရန်အတွက် KIO မှ တင်ပြသောစာတမ်း။ ပြည်ထောင်စုအဆင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့။ အဖွဲ့ခေါင်းဆောင်နှင့် အဖွဲ့ဝင်များအားလုံး မင်္ဂလာရှိသောနေ့ ဖြစ်ပါစေကြောင်း နှုတ်ခွန်းဆက်သပါသည်။ ၁၊ ပြည်ထောင်စုသမ္မတ မြန်မာနိုင်ငံတော် သမ္မတရုံး စာမှ ၁၁၂/1 /8/သမ္မတရုံး၊ ရက်စွဲ 2022 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 12 ရက်နေ့။ အဖွဲ့အစည်း နှင့်စာ။ ၂၊ ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့။ အဖွဲ့ခေါင်းဆောင်မှ ပေးပို့သောစာ၊ ရက်စွဲ 2022 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလ 18 ရက်။ နိုင်ငံရေးအရ ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးရန်အတွက် အကြောင်းကြားခြင်းစာ အား လက်ခံရရှိပါသည်။ ၂၊ ကချင်ပြည်နယ်အတွင်းရှိ တိုင်းရင်းသားများ၏ အကျိုးငှာ၎င်း၊ ပြည်ထောင်စုကြီး တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးအတွက်သော်၎င်း ရှေးရှု၍ ကချင်တိုင်းရင်းသား လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းဖြစ်သည့် KIO နှင့် နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးမည်ဖြစ်ကြောင်း ရေးသားဖော်ပြသောကြောင်း ကြိုဆိုပါသည်။ ၃၊ မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးရရှိပြီး ရက်မကြာမီမှာပင် ကချင်ပြည်နယ်ဟု သတ်မှတ်ကာ ပြည်ထောင်စု၏ အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုဖြင့် အတူတကွ တန်းတူရည်တူ နေထိုင်ကြရန် သဘောတူညီခဲ့ကြသော်လည်း ကချင်တိုင်းရင်းသားလူမျိုးများ၏ မူလရပိုင်ခွင့်များနှင့် ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်များ ပျောက်ဆုံးခဲ့ရပါသည်။ ၄၊ ကချင်တိုင်းရင်းသားများနှင့် ကချင်ပြည်နယ်၏ လူအင်ဆန္ဒများကို ပင်လုံတွင် သဘောတူညီခဲ့ကြပြီးဖြစ်သော အမျိုးသားရေးတန်းတူမှုနှင့် တိုင်းရင်းသားများ ကိုယ့်ကြမ္မာကိုယ် ဖန်တီးနိုင်ခွင့်များအပေါ် အခြေခံသော နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးမှုများ ပြုလုပ်သွားရန် လိုလားပါသည်။ ၅၊ 2011 ခုနှစ် ဇွန်လ 1 ရက်နေ့တွင် စတင်ဖြစ်ပွားခဲ့သော တိုက်ပွဲများမှာ ပိုမိုကြီးမားလာလျက်ရှိပါသည်။ များပြားလှသည့် စစ်အင်အားများ အသုံးပြုမှုကြောင့် မလိုလားအပ်သော ပြဿနာများ နေ့စဉ်ဖြစ်ပွားနေပြီး အပြုတ်တိုက်ချေမှုန်းရေး စစ်ပွဲအဆင့်သို့ ရောက်ရှိနေပြီ ဖြစ်ပါသည်။ ၆၊ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံသည် တိုင်းရင်းသားလူမျိုးပေါင်းစုံ စုပေါင်းနေထိုင်ကြသည့်နိုင်ငံ၊ တိုင်းရင်းသားပြည်နယ်များလည်း ပါဝင်လျက် စုပေါင်းထားသည့်၊ ပေါင်းစည်းထားသည့် ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံဖြစ်ပါသည်။ ပြည်ထောင်စုကြီး တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးအတွက် တိုင်းရင်းသားများ၏ မူလရပိုင်ခွင့်များနှင့် ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်များကို အလေးအနက်ထားကာ နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးမှုများ ဖော်ဆောင်သွားရန် လိုလားပါကြောင်း တင်ပြပါသည်။ လေးစားစွာဖြင့် အဖွဲ့ခေါင်းဆောင် ဆွေးနွေးရေးအဖွဲ့ ဖြစ်ပါသည်။ Ndai hpe မိတ္တူ hpe ma jaw ai. မိတ္တူ gaw နိုင်ငံတော်သမ္မတ၊ သမ္မတဦးစီးရုံး၊ ပြည်ထောင်စုအစိုးရအဖွဲ့ရုံး၊ ဥက္ကဋ္ဌ ပြည်သူ့လွှတ်တော်၊ ဥက္ကဋ္ဌ အမျိုးသားလွှတ်တော်၊ ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ရုံးကြီး ရုံး လက်ခံ nga nna, ndai hku na tara shan jaw hkat ai. Ndai ni mahkra kaw e, hpa baw rawng a ta nga yang e, mung masa ladat hte e, hparan hkat ga ngu bai shanhte hkap la sai, shanhte nan dai hku lang sai. Ye. Rai nna, anhte mung, anhte lu ging lu ang ai, ye, anhte a madu a gam aga hpe madu nan, ye, masat dawdan nna e, tinang a amyu sha ni a gam aga hpe tinang nan hkunjawng lu ai ahkang aya hte, maren sha, ye, maren mara re, ye, mungdan sha ahkaw ahkang dan du yin ngu ndai hpe, lu na matu, anhte bawng na ga ai, ngu ndai hpe, ye, kahtap gala anhte tsun sai hku re. Ndai hku na tsun shaga mat wa hku re. Ndai hku na tsun shaga mat wa hta e, ye, laika hte e, ndai hku na tsun shaga sai, ningbaw pa hte hkrum sai, rai na, gai, ya gaw, 18 ya shani du sai, ye. 18 ya hte 19 ya, Chyingdaw mi du hkra, Miwa mungdan Ruili myu kaw e, ne, Chingcheng Hotel yin ndai kaw e, bawngban zuphpawng galaw. Bawngban zuphpawng galaw dai kaw e, anhte hku na gaw, ndai kaw e, ndai kaw mung, anhte hku na gaw, ndai e, ပင်လုံတွင် ကတိပြုကြသည့် အမျိုးသားတန်းတူမှုနှင့် တိုင်းရင်းသားများ ကိုယ့်ကြမ္မာကိုယ် ဖန်တီးခွင့်အပေါ် အခြေခံ၍ အလေးအနက် ဆွေးနွေးသွားပါမည် ngu ai e, ndai kaw, bam da, ndai kaw e, lungkam masum nga ai. Ndai gaw, hpa baw rai ta nga ai, ya shanhte hte bawngban wa gaw e, anhte gaw e, nungdaw masum hku na rai yang e, i hkrang na re ngu nna anhte a tang ai, i lam re. Ndai hpe e, ya hte 18 ya shani hte 19 ya shani bawng mung bawngban saga ai. Bawngban na, bawngban sa wa lam gaw, anhte tsun shaga gaw, i, Pinlung kaw e npawt nhpang nna e tsun shaga hparan ai mung masa ladat ndai hpe e lang ga ngu ai. Shi bai rai jang gaw, 2008 ning hta e shagrin la ai mungdan na npawt nhpang tara upadi ndai shang wang kata kaw madaw bawngban ga, dai kaw na lut daw de bai tsun matut nna e, ndai mungdan a npawt nhpang tara kanu, 2008 ning hta shagrin ndai hpe, gram ra ni hpe gram ga, gram n mai lam n nga ai, gram mai ai sha re hpa nga nna i tsun ai. Rai timung, anhte gaw ndai gaw ya shai hkat ai lu. 18 ya hte 19 ya shani bawng saga teng sai. Anhte mung tinang a amyu sha ni a, tinang a mungdaw lu ai amyu sha ni re ai majaw gaw, mungdaw lu ai amyu sha ni Panglung kaw ai myit hkrum nna sen htu shagrin hkat da hte maren, lu mayu nga ai, dai gaw hpa wa ta, i, အမျိုးသားတန်းတူရေးနဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai, tinang a gam ga hpe, tinang nan, i, masat jahkrat nna, i, woi awn jum majang sa wa lu ai ahkang aya ngu ai, ana, i, power, ndai hpe, anhte lu ra ai, ngu nna tsun shaga na re, ngu nna i tsun ai. Anhte gaw ndai Panglung hta npawt hpang ai, mung masa hku na tsun shaga ga, ngu nna tsun tang shawn ai, Myen hpung ni gaw, 2008 အခြေခံဥပဒေမူဘောင် kata gaw, shinggan de n pru sha, ndai bawng ni, ndai shang wang kata gaw, tsun shaga ga nga. Shai wa ndai re. Shanhte gaw, ya tsun ai dai rai ye, 2008 ning hta e shagrin la အခြေခံဥပဒေ ngu ai. Anhte amyu sha e, Myen n re ai amyu ni ya matu hpa lu n rawng ai, hpa lu chyum n pru ai, shanhte kam ai hku na, shanhte amyu kaba lailen hte, hpyen dap n-gun hte naw matut up sha na hku na, yaw shada na, anhte gaw mat wa mu ga, nga ye, anhte hpe gaw, ye, လက်အောက်ခံနိုင်ငံသား ngu ai hku na, hpa ahkaw ahkang n shalawm da ya sha, shanhte kam ai hku ka na, shanhte adip arip rai na shagrin la ai, 2008 ning na, npawt nhpang tara upadi ndai hkrang kata ai nga jang ai, anhte matu lachyum n pru, dai majaw anhte dai hku na sa ai, mung masa bawngban hpawng n ra ai, ngu da i. Dai majaw gaw, shanhte gaw, 2008 ning na, I, npawt nhpang tara upadi kanu a masat da ai shang wang kata